Daytoy sumaro no eleksyon tayo ket maipapan kadaytoy panagkukombinar dagiti alpabeto ken dagiti diptongo ket adda daytoy iti panid Jess ti aramiden tayo ket basaen tayo daytoy mesa a salaysay a napauluan iti ti umuna nga iaadak ko ijay Mindanao. Daytoy ket masarakan iti panid Ties. Daytoy eleksyon ket nga ipasimudaag ket kayad nga iebkas no kasano nga agkakambor wenno agtitibnok dagiti balikas nga inadal tayo itatay may papan iti alpabeto ken diptongo nga Ilocano. Ti umuna nga iadak ko ijay Mindanao ni Clarita Fonacier. Tiyak malipatan daydi umuna nga aldaw a makitak ti Kamindanawan. Nabayagan nga rapaap ko ti makagteng iti kunkunada a Zamboanga Peninsula. Abukbuklen ti Zamboanga del Norte, ti Zamboanga Sibugay, ken Zamboanga del Sur. Dito'y aparte ngamin ti pagilyan ti maysa kadagiti lugar nga addaan iti nabaknang a pakasaritaan saan laing iti panawen ti kolonisasyon nga Espanyol no diket uray pay kadagiti tawen anawaya anakipagkomersyo dagitoy asambuanggenyo kadagiti sabali paya tao iti Asya ken nagteng nga adaya. Siyempre, jak nakaturog iti dayta rabii ket aginggay iti pumarbangon inururay ko ti busina ti kaklasek akadwak nga mapan ijay Zamboanga. Isuna ti agmaneho ket ibatimi latan tilugan ti park and ride sa amin to metlaeng subyan kalpasan ti duang aldaw. When tadwa nga aldaw ti inalami akaatidog ti panagtawataw mi iti dayta lugar. Alas 4 ti tayab mi nga adda kamin iti aeropuerto iti alauna. Apo takas taon ay metten ti rep-rep dagiti tao iti pilaan. Kakaasiket ti dagiti mas asikaso kadagiti tiket dagiti pasahero. Nagtayab kami nga insegida. Impunto kunada. Iti lasod ti maysa nga oras adda kamin iti siyudad ti Zamboanga. Manipod iti tuktok kadagit mapas nga ulep. Nakitak tinalangto nga aglawlaw. Nakitak met ti mangliweng-liweng nga umasula taaw ang nakalinlinak. Ako nam lano di aggargaraw.